Хальхи вӑхӑтра республикӑри чи ӑста доярсене тата ӗне пӗтӗлентерекенсене палӑртаҫҫӗ. Выльӑх-чӗрлӗх пӑхакансен конкурсне кӑҫал Тӑвай районӗнче ирттереҫҫӗ. Тупӑшу хӗрӳ иртессӗн туйӑнать. Кашни районтанах хутшӑнакансем пур. Паян унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Тӑвай районӗнчи культура керменӗ умӗнче шурӑ халатлӑ ҫынсем йышлӑ пухӑннӑ. Кусем тухтӑрсем мар, выльӑх-чӗрлӗх пӑхакансем. Дояркӑсем 35-мӗш хут, ӗне пӗтӗлентерекенсем 33-мӗш хут республика шайӗнче хӑйсен ӑсталӑхне тӗрӗслесшӗн. Ӑмӑртӑва уҫма Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов ҫитрӗ. Юлашки ҫулсенче Тӑвай районӗ выльӑх-чӗрлӗхпе лайӑх ӗҫлеме пуҫларӗ. Унта вот юлашки ҫулсенче нумай ферма ҫӗнӗрен строить туса, ку вӑл сӗт туса илесси пирки. Пирӗн тата ытларах лайӑх ӗҫлекен районсем пур, мӗншӗн тӑватӑ район пирӗн пӗлтӗрхипе ҫул пӗлтӗрхи ҫулпа илсен 5000 литр ытла пӗр ӗнерен сӑваканӗсем те пур. Тӑвай районӗ пока ун патне ҫитейман. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансем ятарлӑ ҫи-пуҫ тӑхӑнса хуҫалӑхри пурлӑхпа паллашма пуҫӑнчӗҫ. Хӑшӗ-пӗри вара тупӑшу умӗн ӗнесемпе пӗр чӗлхе тупма тӑрӑшрӗ. Выльӑхсен урине, мӑйне кунта ятарлӑ датчик кӑкарса янӑ. Вӗсемпе ӗнесен сывлӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Кашни ӗне хӑйӗн характерӗ темелле, кашни ӗнене мӗнлерех пымаллине пӗлмелле. Мӗнле пыран ҫавӑн пек кӑшне кӑштах ачашламалла, кӑшне ятламалла. Кайра та мар, малтах та мар, ну, все равно подароксӑр ямаҫҫӗ. Мӗн те вӑл малти кӑна мар, участок килсе ҫынсем мӗнле ӗҫленипе паллашни, ҫӗнӗлӗхпе паллашасси. А кунта мӗнле мӗнсем, условисем пур, а кӑшт пирӗн патра ун пеккисемех ҫук-ха. Пирӗн пата пӗтӗм 21 районтан килсе ҫитрӗҫ операторсем. Конкурс ҫӳллӗ шайра иртессе шанас килет. Мӗншӗн тесессӗн эпир паян конкурса хамӑр районти хупӑ акционерлӑ общество фирма контактра кӗтсе Кунта ӗлӗкхи пек ӗнесене сумастпӑр эпир. Кунта пирӗн ӗне сумалли зал пур. Аслӑрах ҫулти дояркӑсем, ҫамрӑксем ҫак профессин сиввӗнӗшӗн ҫеҫ кулянаҫҫӗ. Малашне ҫавнашкал тупӑшӑва хутшӑнакансем пулмасран шикленеҫҫӗ. Ӑмӑртӑва ыран пӗтӗмлетме палӑртнӑ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика.